Phunziro number 7 tinaphunzira za key. Pophunzira za key ena anafunsa hapo kuena kuti zimveka ngati zikusiyana. Ndikapereka key lese do is G. Kaumveka do. Then ndikuti do. Zimene zonse kuti zikusiyana yayi. Inayo ndi male voice, inayo ndi female voice. Ngati kuti ndeli zomwe ziwake do. Ndio ndatenga ngati mawachi zimayi. Do. Koma zomwe key yomwe ndipange male voice ndio kuti do. Mwachitsanzo nyimbo iyi, okay? Sapo nde kuti tikamayimbo chachiko chatimati lalikira mau, okay? Lalikira mau. Azibambo aveka bwa. Okay, mena kuti la nde kuti male voice ikhala la lalikira mau. La mwaona? Lali the female voice ndi male voice ndio siyana. Chifukwa pa key akaka kaumveka mwachisimayi kamene kaka, okay? Ndemo isazo nyimbo iyi 203 akuti do is C. Do, tamva? Do. Komano nyimbo ya 2 yambira paso ndiye kuti tiyenera kuti tikwererada. Do re mi fa so ndiye kuti tili pa G. So mwaona? So ndiye kuti azimayi nyimbo yafunika ziti lalikira mau, pamene azibambo tiziti so lalikira mau, like choncho. Ndiye kuti metu kuti so la so mi so do do ra do ra do la so mi so mi re do re. Okay, ndoti male voice uti so la so mi so do re do ra do la so mi so mi yoveka ngati motsika male voice. Nero ndepali kugwizana kwa pakati kwa male voice ndi female voice. Mangosiyana kuti azimayi amambira patali pamene azibambo amakhala ngati ndi otsika. Chifukwa mu video number 1 tidanena kuena kuti pamene azibambo akuti do ndo azimayi akuti do. Ndikho kuti mwandimvetsetsa usiyana kwake. Mulungu akudalitseni.